iyi mwumva ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104 n'ibice bitatu y'ijwi ry'Amerika. Mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22, kuba dukurikira kuri internet turi live kuri wa3 akadomo radio yacu vewa akadomo ko. Mwiriwe neza nshuti mwese muduteze amatwi, ni Edi Rwema ubasuhuza kandi mbaha ikaze mu makuru yacu kuri uyu mugoroba. Mu Burundi ibarura riheruka gukorerwa muri Minisiteri y'Uburezi rigaragaza ko muri ubwo bushikiranganje hagaragaye urutonde rw'abakozi barenga 1500 bahembwa badakora. Mugabo mu yabaye transfer akaguma muri mission ya Minisiteri ya Fonction Publique abo twabatusanga ndetse twasanga agaba. Woni Datus Nyandwi no umuyobozi mu biro bya Minisitiri w'Intebe mu Burundi. Abayobozi muri Nigeria baravuga ko abantu babiri bapfuye abandi 77 barakomereka mu gisasu cya kubise amazu arenga 12 muri icyo gihugu. Igisirikare cya Ukraine kuri uyu wa gatatu cyashwanyaguje drone 19 kuri 20 zatewe n'Uburusiya mu bitero byagabwe mu ijoro ryakeye. Muri aya makuru turavuga no ku mikino y'igikombe cya Afrika cy'ibihugu gikomeje muri Cote d'Ivoire. Ayo makuru nandi twabateguriye ni mukanya ntimujye kure y'amaradiyo yanyu. Amakuru yacu yo kuri uyu mugoroba reka tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Abayobozi muri Nigeria baravuga ko abantu babiri bapfuye abandi 77 bagakomeretswa n'igisasu kinini cyakubise amazu arenga 12 abantu batuyemo muri umwe mu mijyi minini cyane muri icyo gihugu. Inkuru twateguriwe na Eugenia Mukankusi. Guverineri wa leta ya Oyo yavuze ko amaperereza ya mbere yatangiye yerekana ko ibisasu byo mu ijoro ry'ejo kwa kabiri mu mujyi wa Ibadan byaturikiye aho byari byabitswe kugira ngo bizakoreshwe mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bujyanyije n'amategeko. Ibiro ntaramakuru by'abanyamerika The Associated Press bivuga ko abakora ubucukuzi butemewe n'amategeko bakunze kuboneka muri Nigeria kandi ko ari ikibazo gikomeye gihangayikishije abayobozi. Ingabo zishinzwe umutekano zagose ako karere mu gitondo cyo kuri wa gatatu. Abakozi bo mu buvuzi n'imbangukiragutabara bari bategerereje hafi mu gihe ibikorwa by'ubutabazi byari birimbanyije. Nta cyari cyatangazwa ku bijyanye n'ababatawe muri yombi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana UNICEF rihangayikishijwe n'icyorezo cya kolera muri Afurika cyakwirakwiriye mu bihugu bigera ku 10 birimo Zambia no muri Zimbabwe aho ibintu byifashe nabi. Eugenia Mukankusi arakomeza. Bamwe mu mpuguke mu by'ubuzima bigenga iharare muri Zimbabwe barahamagarira guverinoma gutangaza ko igihugu kiri mu bihe bikomeye kubera iyo ndwara ituruka ku mazi yanduye, bityo imiryango mpuzamahanga ikaba yafasha. Aha bavugamo nk'ishami rya ONU ryita ku buzima OMS, ikigega cyita ku bana UNICEF n'ikigo cy'Amerika cyita ku iterambere mpuzamahanga USAID. Umujyanama mu bijyanye n'ubuzima wa UNICEF mu burasirazuba no mu majyepfo ya Afurika, muganga Paul Ngwakum, avuga ko ibihugu 10 kuri uyu mugabane ubu birimo icyorezo cya kolera, ahavugwa abarwayi babarirwa mu 200,000 n'abantu barenga 3,000 imaze gutwara ubuzima. Ibyo bihugu 10 byibasiwe na kolera birimo Ethiopia, Mozambique, Tanzania, Somalia, Zambia na Zimbabwe. Muganga Ngwakum yagize ati: The key drivers are long-term poor water sanitation and hygiene. Igikuru mu bitera iyo ndwara ni ikoreshwa ry'igihe kirekire cy'amazi mabi n'isuku nke. Ibi bigahuhurwa n'ihindagurika ry'ibihe bituma haba imyuzure n'amapfa, ibirori bisoza umwaka, imidugudu itarimo ibyangombwa bikwiye by'isuku n'akamenyero ko gutinda kwivuza ku bafashwe n'iyo ndwara. Amahirwe make ni uko abana aribo barwara cyane. Urugero muri Zambia hejuru ya 52% by'abarwayi n'abana bafite munsi y'imyaka 15 y'amavuko. 52% of the cases in Zambia are children less than 15 years old. Ngwakum avuga ko Zambia na Zimbabwe birimo kubona umubare wiyongera cyane w'abarwayi ba kolera guhera mu minsi y'ibiruhuko noheri n'ubunani, ahabaruwe abantu 1000 barwaye kolera buri cyumweru muri buri kimwe muri ibyo bihugu bituranye.
UNICEF ifite ubwoba ko ibyorezo nk'ibyo bishobora kutabasha guhagarikwa kuko bisaba ko amashuri afungwa nko mu bireba Zambia no kuba abana batakaza umwanya wo kwiga. Mukomeje gutega amatwi radio ijwi ry'Amerika. Igisirikare cya Ukraine kuri uyu wa gatatu cyashwanyaguje drone 19 muri 20 zatewe n'Uburusiya mu bitero bwagabye mu ijoro ryakeye, ariko abayobozi bavuze ko ibisate byazo byakomerekeje abantu batatu ku cyambu cya Odessa majyepfo y'igihugu. Eugenia Mukankuzi arakomeza. Icyo gisirikare cyavuze ko drone hafi ya zose zari zerekejwe mu ntara ya Odessa. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu wa Ukraine yavuze ko ibisate byazo byakubise amazu abantu babagamo kandi ko byangije umuyoboro wa gazi. Ibitero bya drone bije bikurikira ibya misile byatewe kuri uyu wa kabiri. Ibyo bitero byakomerekeje abantu byibura 17 mu mujyi wa Kharkiv mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Ukraine. Guverinoma y'intara ya Kharkiv ku rubuga rwa Telegram yavuze ko misile zakubise mu mujyi hagati harimo amazu abantu batuyemo. Meya w'uyu mujyi yatangaje ko ibisasu bibiri bya rutura byaturitse kandi ko imiyoboro ya gazi byibura 10 yangiritse. Umujyi wa Kharkiv wakomeje kwibasirwa n'ibitero, cyakora mu myaka hafi 2 ubushyamirane bumaze uyu mujyi waguye mu biganza by'Uburusiya. Hagati aho Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken yijeje Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky inkunga ikomeye kuri Ukraine. Yavuze ko ari kimwe mu byo ubuyobozi bwa Perezida Biden bwiyemeje. Yabivuze mu gihe cyo gutangira ibiganiro byo kuwa kabiri ku ruhande rw'inama y'ubukungu ku isi i Davos mu Busuwisi. Mukomeje gutega amatwi radio ijwi ry'Amerika. Imfashanyo igenewe abanyayisraeli bagizwe ingwate n'indi igenewe abanyapalestina bo mu ntara ya Gaza yagejejwe mu gihugu cya Misiri kuri wa gatatu, aho izambukirizwa umupaka nyuma y'uko byumvikanyweho mu masezerano bafashijwemo n'igihugu cya Katari n'Ubufaransa. Eugenia Mukankusi niwe udusoreza ayo makuru avugwa hirya no hino ku isi. Indege ebyiri za Katari zageze i El Arish mu majyaruguru y'ikigobe cya Sinai cya Misiri, aho ibyangombwa byapakururiwe kandi byajyanywe ku mupaka wa Rafa wambuka muri Gaza. Aho ni mu birometero hafi 28 uvuye mu burasirazuba bwa Misiri. Byavuzwe n'abashinzwe umutekano w'iki gihugu hamwe n'umuryango wita ku mbabare wa Croissant Rouge. Imwe mu ndege yari itwaye amapaki y'ibyangombwa byo mu buvuzi ku bantu 45 muri 253 bagizwe ingwate n'umutwe wa Hamas muri Gaza. Abantu barenga 100 bararekuwe mu gihe cy'agahenge k'igihe gito mu kwezi kwa 11 gushize. Katari yari yavuze ko ibyangombwa ku basivili b'abanyepalestina byahageze kuri wa gatatu bishobora kuzatangwa mu bice bya Gaza byazahajwe n'ubushyamirane hagati ya Israel na Hamas kurusha ibindi. Kuri wa gatatu Sigrid Kaag, umuhuzabikorwa by'ubutabazi mushya no gusana Gaza, yasuye Sinai nka bumwe mu buryo bwo gutuma imfashanyo y'ubutabazi irushaho gutambutswa. Israel yatangiye kureka imfashanyo ngo yinjire muri Gaza ku itariki 21 y'ukwezi kwa 10, nubwo imiryango itanga imfashanyo yavuze ko ibyagemurwaga bitari bihagije ku baturage ba Gaza 2,300,000 bari babikeneye, kandi ko imfashanyo nyinshi yari yaheze i El Arish. Ibitero by'ingabo za Israel byatumye abaturage bose b'intara ya Gaza bahura n'ibibazo by'inzara ku rwego rwo hejuru kandi bibasirwa n'indwara. Arakoze Eugenia Mukankusi utugejeho ayo makuru avugwa hirya no hino ku isi. Mbibutsa ko iyi mwumva ari radio ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ku mbuga nkoranyambaga zacu za YouTube, Facebook, Instagram na X mudusange kuri VOA radio yacu. Mukanya turajya mu makuru arambuye. Duhere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho imirwano yongeye kubura mu miji mito ya Mushaki na Karuba iri mu birometero 8 uvuye mu mujyi wa Sake. Iyi mirwano iri hagati y'ingabo za leta n'izigishigikiye n'umutwe wa M23. Inkuru y'umunyamakuru Jimmy Shukrani Bakomera. Aho ijwi ry'Amerika ryahereye ni ku kiraro cy'umugezi uzwi nka Gihira ugabanyamo kabiri umujyi wa Sake. Hari igice kimwe giherereye ku muhanda werekeza mu mujyi wa Goma, ikindi cyerekera mu duce twa Kobokobo, Karuba na Mushaki. Ubu harimo kubera imirwano. Aho niho twahuriye n'abaturage barimo guhunga bava Karuba. Ilikuwa busubuhi na 5h tulikuwa tungali mkitani. Hari mu masaha mu gitondo cyane ubwo amabombe yatangiraga kuvuga. Iwacu ni muri Mushaki niyo duturutse ubu ngubu. Ubwo rero twahunze turiruka, ibisasu birakubita.
n'ingabo za leta FARDC zarwanaga na M23 ariko twabonaga n'abazalendo bose. Ni ukuri rwose bimeze nabi mu nzira, abana baheze, abandi babuze iyo bajya, mbese urabona yuko ari ibibazo bitugoye cyane. Icyo dusaba guverinoma ni uko yadufasha ikarangiza iyi ntambara. Tumaze kubirambirwa, amabomba aragwa, ibindi bikarangira. Nubwo bitoroshye kugira aho imirwano irimo kubera, icyo turimo kumva ahangaha ni urusaku rw'imbunda nini n'intoya zivugira ku misozi miremire ya Karuba na Mushaki, uduce imirwano ikomerejemo. Aha ushobora kuharebesha amaso bwite, dore ko ugereranyije ari mu birometero biri munsi y'10 gusa uvuye aho duhagaze ubu muri Sake. Urujya n'uruza rw'impunzi no kumvikana kw'ibisasu mu nkengero za Sake bitera impungenge bamwe mu baturage. Bwana Kalinda Birikano ni umugabo w'imyaka 48, akaba afite umuryango w'abana 7. Tumusanze mu rugo muri quartier ya Birere, imwe mu zigize Sake, arimo guhura ibishyimbo. Avuga ko atewe ubwoba n'ibitero bya M23 bikomeje kugenda bisatira uyu mujyi uturiwe cyane n'abarwanyi ba Wazalendo, dore ko muri Sake bigoye gutandukanya umusirikare n'umusivile. Bose usanga bafite imyitwarire ya gisirikare. Cyakuri gukurikiye muri Karuba ni hafi yacu, ariko kuri yo twagaga tukemera tukihambira turabimenyeye, turatinya, ariko bitewe n'ibibundo z'abazungu zino ziri hano zo ziri kudukomeza, tubonye bari kuzitwiterera iyo bari nahunganye nabo bose, uretse ko navunaguritse buriya nagendera ku kabando kuko naravunitse ibibazo byinshi kinagwiriye ko rwabaye. Ku rundi ruhande, nubwo hari abaterwa ubwoba n'ibisasu, abandi baturage bakora akazi kabo ntacyo bikanga. Urugero, tugeze ku mugezi wa Mayutsa uhuza umujyi wa Goma na Sake. Aha hakorerwa ubucuruzi bw'inyama z'ingurube kurusha utundi duce twose tugize Sake. Muhindo Kazingufu ni umwe mu bahakorera. Kazi kuyifanya tunafanya, atufanye ngizi tulikuwa nafanya zamani. Hangaha akazi turagakora, ariko ntabwo ari nk'ibisanzwe, kuko urumva nawe uburyo amabomba ari gukubita, ibyo byose bitera impungenge mu baturage. Ariko twebwe ntaho dufite wo kujya, niyo mpamvu tuguma ahangaha. None se urabona twahunga tukajya he ku buzima tumaze kubumenyera? Yego amasasu arakubita, amabombe nayo agaturika, ariko nta kundi tubayeho. Mbese muri make Nyagasani niwe uturinze. Mungu jana tuchunga tu. Nubwo hari abaturage bahunze ubu, hari abandi bavuganye n'ijwi rya Amerika barangije icyumweru muri Sake, bahunze bakakirirwa mu nkambi iri muri aka gace. Aba bavuga ko barimo guca mu buzima bugoye muri uyu mujyi. Hano ubuzima bumeze nabi, turagira ngo tujye gushaka ibyo kurya, tujye gushaka ibyo kurya no ruguru, yemuventura yafatirayo bamwe ikabica. Mbega hano tubayeho nabi, turi gusaba imfashanyo mwadufasha n'ibyo kurya. Turanye bo tubaye neza, ariko ikibazo cy'inzara nicyo dufite cyane cyane. Murasaba iki ubuyobozi? Ubuzima tubayeho mu mibereho mibi, yuko kujya tubona ibyo kujya ni ikibazo. Hariho n'abagomba kuza kudufasha kubera twegereye aho intambara zibera, ugasanga bari gutinya, ugasanga ubuzima hano tubayeho mu buzima bubi. Abantu kuja gushaka aho barahingirana, hakaba n'igihe abo bagiye gukorera babambuye. Madamu Nyiramugwera Leodancia ni umugore w'imyaka 44 wahunze aturutse mu gace ka Kalenga mu sheferi y'Abahunde. Yatubwiye ko yageze aha muri Sake nta kintu avanyiwe mu rugo. Hano turiho nabi kubera n'ubu nagiye wongeye gushaka ibyo kurya, ndabibuze bitewe n'agara amasasu. Ndagarutse imvura iranyagira n'inzara, nuko mbega byose bikampurira. None se tuje ubuyobozi nabusaba ngo bampe ibyo mbagaburira, bampe agasakaro y'imvura iguye ntumbika gutya n'agakabucu. Inyeshyamba za M23 zikomeje gutana mu mitwe n'ingabo za Kongo FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo. Iyi mirwano irabera mu duce twa Mushaki na Karuba mu birometero 10 gusa na Sake. Ahandi habera imirwano ni mu duce twa Kicanga mu sheferi y'Abashali. Muri imirwano M23 yatangaje ko abofisiye bayo 2 bayiguyemo ubwo baterwaga na FARDC ifatanyije na Wazalendo. Ibi byemejwe na Major Wilingoma, umuvugizi wa gisirikare wa M23. Uyu yemeje ko M23 itazarebera ibikorwa by'ubwicanyi bikorwa na FARDC. Guverinoma ya Kongo ntabwo yubahirije amasezerano y'abakuru b'ibihugu, yewe aho yabereye hose bateye ibirindiro byacu, kandi muri uko gutera bica n'abasivile. Yewe hari n'abaofisiye bacu 2 bishwe. Abo baofisiye 2 ntabwo bishwe bari ku rugamba, ahubwo bishwe barimo kubungabunga umutekano w'abaturage, kubera ko guverinoma irimo kongera ibitero. Izo mfu za hato na hato yemwe zirimo n'abaofisiye bacu, ntabwo twebwe M23 twabyihanganira habe na gato. Guverinoma ya Kongo izabyishyura, yewe mbisubiremo ngo izabyishyura.
babyishyura kandi cyane. Iyi mirwano ifite ingaruka nyinshi ku buzima bw'abaturage. Zimwe muri izo ngaruka ni izamuka ry'ibiciro ku masoko birimo ibyo kurya yewe n'ingendo, cyane abakoresha za moto bava Goma bajya teritwari ya Masisi na Kalehe. Jimmy Shukrani Bakomera, Ijwi ry'Amerika, Igoma. Tugume ku makuru ajyanye n'umutekano, ariko noneho tureba ku mugabane wa Afurika. Umwaka ushize wa 2023 waranzwe n'ikibazo cy'umutekano muke mu bihugu bitandukanye bya Afurika. Ibi byatewe ahanini n'ifatwa ku ngufu ry'ubutegetsi, kubera itembagazo n'ikibazo cy'imitwe y'intagondwa mu bihugu bimwe na bimwe. Hiyongereyeho kandi ukutumvikana hagati y'ibihugu. Ese uyu mwaka ubikiki uyu mugabane? Mugenzi wacu Frederic Nkundikije yabibajije Ambasaderi Fred Ngoga Gateretse, umujyanama mukuru mu biro by'umuyobozi w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Uyu mwaka n'ukuri reka sindababeshe, uyu mwaka utanguye umwaka ugoye, kuko uravye hirya no hino muri Afrika hari ingorane nyinshi, hari amatati hagati y'ibihugu, turabana tuhangana n'amatora atoroshe, turabana tuhangana n'ibintu byerekeye iterabwoba, turafise kandi n'ingwano zari zimaze igihe zikomera nko muri Sudani y'Amajepfo, muri Kongo n'ahandi hose. Mugabo ikindi kintu cyaje kubyisukamo cyane rwose ni uko hariho n'andi matati ari mu bihugu birenga nka 2 cyangwa 3. Ayo matati rero nayo yabaye menshi muri Afurika kandi araturaje ishinga, hama cyane cyane turiko turanabona n'uruhare rukomakomeye mu bihugu byo muri Moyen-Orient cyangwa se novuga Middle East, bisigaye bifite uruhare rukomakomeye muri Afurika. So muri make rero ibintu ntibyoroshe, ahubwo ibyo bibazo no kubihagurukira, kuko ndabona tuzoca mu bihe bigoye mu misiza. Ivyo bibazo ntivyoroshe nkuko mubivuga, abategetsi bo muri Afurika cyane cyane bokora iki kugira ngo batsimbataze umutekano? Mu by'ukuri ahantu na hamwe ibigwanisho byigeze bikemura ibibazo. Ikintu gihambaye cyane cyane no gushira imbere ibiganiro, kuko burya inama iruta ingimba. Nico kintu gihambaye cyane gose, abantu bakavuga bati reka dufume dushira imbere ibiganiro, kuko gucanirana icyambere na mbere uravye mu bihugu byinshi bya Afurika abantu barakenye. Ngira ngo urabibona mu bihugu byinshi bya Afurika ibiciro byaraduze, harabura igitoro, hariho abantu bameze neza, abantu kandi nta bushake mu ntambara. Rero nibaza yuko ikintu cya mbere abategetsi borondera neza y'abene igihugu bagashira imbere inama, naho biba bigoye mugabo kwihangana mukicarana mukakemura ibibazo. Rero tugasubiza gushira imbere ineza y'abene igihugu, nico kintu cya mbere no banura. Uko gushaka murabona ko kuriho mu bategetsi bo muri Afurika? Hariho bamwe bihari n'abandi umenga birabagora, babashaka kwerekana yuko kugira ngo bagomba kwerekana ubugabo. Mugabo uko bigenda kose nibaza yuko bubanza bakiyumvira neza bagashira imbere ineza y'abene igihugu bari mu ngorane nyinshi. Kandi na Afurika yacu wibuke yuko dufise ibintu bine no kwitambega agenda y'abanyafrika. Icyambere ni ugakana amahoro n'umutekano, ikigira kabiri ni kugira ku ntwaro zibereye mu bihugu byacu, ikigira gatatu ni guhahirana hagati y'ibihugu byacu bya Afurika, ikigira kane ni ukuvuga ijwi rimwe mu makungu. None ibyo tuzobigeraho gute? Turiko turashabirana muri twebwe nyene, turiko tugira situation ijya yindi bagomba kugira ibyo badusahurira baciye mu kutujyanisha. Hariho abategetsi ubona ko bafise ubushake bwo gukemura ibibazo. Nkunda guha akarorero, ejo bundi Tanzania na Kenya hari ibyo bapfuye. Tanzania irabuza indege za Kenya Airways ko zija muri Tanzania. Mugabo mu minota ibiri abategetsi baravuganye ikibazo cyavuye mu nzira. Rero hariho abategetsi bafise ubwo bushake, hariho abandi bategetsi buba babishaka mugabo ataribo bafise ubushobozi, kubera yuko kenshi usanga bari kwagwana no vyita abantu benshi mu gihugu cyabo baburi ibintu kubundi. Mugabo akaba n'abandi bibaza yuko kumbure berekanye ubugabo ariho
bazokemura ibibazo kuri ico kibazo nyene Ambassadeur Fred Ngoga hari amakuru yatangajwe ubona ko hariho igabishwa hagati y'abatetsi ikintu ku bwanyu coshigwa imbere mwebwe mwanonosoye cane cane vyerekeye ibiganiro hari nk'abavuga ko inyishu nyayo ari inyishu yuzuriza imirwi yose ari byo nko mu Congereza bita win-win situation ivyo mubivuga ko iki ivyo nivyo kuri kuko mu byukuri bijyanye mu biganiro n'umuntu muraharira mukashavuranira mugabo tugomba kuva mu nuko umwe wese avamo abona ko ari cyavuyemo rero nibaza yuko aya matata hari ahubwo ni ndeje bona ko ari n'akaryo ko kushira ku meza ibibazo byose byo bihari hagati y'ibihugu kugira ngo babikemure ndetse no gusubira inyuma tutere imbere. Ambassadeur Fred Ngoga murakoze cyane gose ku kanya mwa radio Ijwi ry'Amerika namwe makoze kudutumira kandi ndabifurije amahoro muri uyu mwaka amahoro ya twese abanyafrika ko turayakeneye. Ibarura riheruka gukorerwa muri Minisiteri y'Uburezi mu Burundi rigaragaza ko muri ubwo bushikiranganji hagaragaye urutonde rw'abakozi hafi 1503 bahembwa badakora. Inkuru yateguwe n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika mu Burundi dusomerwa na Thierry Ndayishimiye uri i Kigali mu Rwanda. Ubwo rusasuma rwabaye kuva kuwa 25 z'ukwa gatanu gushika kuwa 2 z'ukwa gatandatu mu mwaka uheze w'2023 rwakorewe ku mashure yose ubuyobozi n'ubugenduzi bw'indero n'amashure yo mu Burundi hamwe no mu bisata byose byegukira ubushikiranganje bw'indero. Ubwo rusasuma rwatanguriye mu bakozi bo mu bushikiranganje bw'indero kuko ari bwo bufise abakozi benshi mu Burundi bakaba bangana n'ibihumbi 86,552 ku bihumbi 75 by'abakozi bose bahembwa na leta y'u Burundi. Ikindi cabitumye ni inkuru zaciye ku mbuga waniro zavuze ko abakozi bo mu bushikiranganje bw'indero bagera ku bihumbi 46 baba bahembwa badakora. Mu kwezi kw'indwi guheze naho abakozi baba ibihumbi 4 barahagarikiwe imishahara. Benshi mu bari bahagarikiwe imishahara wasanga arabahemberwa kuri konti imwe. Ico gihe abahagarikiwe imishahara barashitse mu bushikiranganje baratanga ibyo basabwe basanga bamwe n'ababikira abafurera canke abubakanye bahemberwa kuri konti imwe. Benshi muri abo bakozi barasubiye barahembwa ariko hakavugwa ko hari n'abandi bataratunganirizwa. Kubw'umuvugizi w'ubushikiranganje bw'indero ubwo rusansuma ruheruka kuba rurabakuye kwiceyi. nawe yavuze ati twebwe turaruhutse mu busore kuri kampani ahubwo twebwe ibihuha byari byaciye ku buhinga ngurukanabumenyi ntibwigeze buvuga kampani bwavuga 30,000 bwavuga 40,000 enseignants fictifs barakora ibiharuro fastidieux kugeza hamwe bavuga bati umunyamanyanga wa mbere muri kino gihugu n'umushikiranganji wa fonction publique n'umushikiranganji w'indero. Ubushikiranganje bw'abakozi ba leta ubw'indero n'ibiro by'umushikiranganji wa mbere bakoresheje abakozi bagera ku bihumbi 5,953 muri ubwo rusansuma. Bategereza rero guhinyuza koko abakozi 86,552 banditswe mu bushikiranganje bw'indero bari ku kivi. Mu gukora rusansuma ababijejwe bafadikanya n'abajejwe indero n'inyigisho mu ntara mu makomine no mu mashure bafadikanije nabo mu kigo gikoresha ubuhinga bwa none arico Media Box. Umukozi wo mu bushikiranganje bw'indero yategerezwa kwerekana karanga muntu n'ikarita yo kwivuriza ko akishura ibibazo akerekana ikete ryamuhaye akazi akavuga nimero yiwe ndangamukozi wa leta akongera hagafatwa ifoto. Ibyo byose byaraheza bikarungikwa muri Media Box ikigo gikoresha ubuhinga bwa none kugira ngo bibikwe mu buhinga bwa none. Ubwo rusasuma rero rwaragunduye ko hari abakozi bagera ku 1,503 batasanzwe ku kazi n'abandi bagera ku 695 batari ku mirimo yabo ku munsi wa rusasuma kumvo z'indwara ingendo canke batari hafi yaho bakorera. Waserukiye ubushikiranganje bw'ikigega ca leta ati ico gikorwa kiradufashije cane komereza amanota mu gihe ikigega c'CFMI kizoba kiriko kiragenzura ukugene dutunganya ubutunzi.
abari bitabye ibikorwa byo gushira ku mugaragaro ibyavuye mu matohoza ntibemeza ko bose ari abakozi bahembwa badakora. Hari abagiriza ubushikiranganji bw'abakozi ba leta ko ari bwo busamara umukozi akaguma ahembwa yanditswe mu bushikiranganji bw'indero kandi yahawe yandi mabanga mu bundi bushikiranganji ariko akaguma yanditswe kandi ahembwa ku mahera y'ubushikiranganji bw'indero. Ico ciyumvira gihuriyeko n'umushikiranganji w'abakozi ba leta. Twasanze abantu benshi education akasinurika ko yagowe kuko minisiteri yo muzizaye mugabo kubera ari benshi turi minisiteri bagenda kuvoma muri education. Rero bakoreye abantu barisamaza bakura mu mugabo guhera bashaka muri education. Hari n'abarengeje imyaka yo kuja mu karuhuko k'izabukuru babandanya bahembwa. Urongoye umugwi wakoze rusasuma aratanga akarorero, uwo nawe ntibamusanze aho akorera ariko abandanya ahembwa. Irambona Margarita matrikire yiwe ni 126 ugira Mahmoud inspecteur général de abandi n'abagihembwa bashobora kuba barapfuye canke barirukanywe ku kazi. Ubu umuyobozi w'indero mu ikomine yaserukiye bagenzi we asaba ko ivyegeranyo batanga by'abatakiri mu kazi byoshirwa mu ngiro. Arakoze Thierry Ndayishimiye wadusomeye iyo nkuru mu buryo burambuye turaza kwibagezaho mu makuru yacu ataha. Imikino y'igikombe cy'Afrika cy'ibihugu irakomeje muri Cote d'Ivoire. Uyu munsi harakinwa imikino yo mu matsinda F. Umukino wa mbere urimo guhuza ikipe ya Maroc na Tanzania kuri Stade Laurent Poku iri mu mujyi wa San Pedro. Muri iyo stade turi kumwe n'umunyamakuru w'imikino Annette Mugabo. Wiriwe neza, uranyumva? Wiriwe neza. Annette, uwo mukino igice cya mbere kimaze kurangira, mu magambo make tubwire uko byifashe aho ngaho muri iyo stade. Ni igitego kimwe cy'ikipe y'igihugu ya Maroc ku busa bw'ikipe y'igihugu ya Tanzania. Roman Said niwe watsinze igitego cyabonetse ku minota 39. Navuga ko abanyamaroc barahari ari benshi muri stade mu gihe abanyatanzania bo ni bakeya nk'uko byari byitezwe. Ni umukino ubona ko ikipe y'igihugu ya Tanzania irimo kurushwa cyane n'ikipe y'igihugu ya Maroc, ariko kandi umukino ugitangira abanyatanzania bageragezaga uburyo bwo kuba babona igitego, gusa barimo kugenda bakora amakosa menshi ari nayo yaje kubabyarira no kuba batsindwa igitego. Iyi kipe ya Tanzania imwe mu makipe ahagarariye akarere ka Afrika y'Uburasirazuba irimo irahura n'ikipe yageze muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'isi. Wari ubikomojeho ko irimo kurushwa cyane, ariko se hari amahirwe ubona ko ibintu bishobora guhinduka mu gice cya kabiri? Biragoye usibye ko nanone umupira ugira ibyawo, ariko biragoye kuko urebye uko abakinnyi barimo gukina b'ikipe y'igihugu ya Maroc, urabona ko ikibuga basa nk'abagiciyemo kabiri. Ni ukuvuga ngo barimo barakinira cyane mu kibuga cy'ikipe ya Tanzania, kandi iyo bimeze gutyo mu mupira w'amaguru ni ukuvuga ko byanga bikunda ikipe irimo kurushwa gutyo iba igomba kuza gukora amakosa menshi akaba avantage kuri adversaire cyangwa ku ikipe irimo kubataka. Ni ukuvuga ngo rero ikipe y'igihugu ya Maroc kugeza aka kanya sinzi ikintu umutoza w'ikipe y'igihugu ya Tanzania ari buze gukosora kugira ngo byibuze babe badomina umupira, kuko nibatabasha gukina kugira ngo byibuze babe bavana ikipe y'igihugu ya Maroc mu kibuga cyayo, biraza kugorana ko ikipe y'igihugu ya Tanzania ishobora kuba yatsinda uyu mukino. Annette Mugabo, muri icyo kibuga nanone nyuma y'uyu mukino harakurikiraho umukino uza guhuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Zambia. Abo muvuga nabo baravuga ko uyu mukino uza kuba umeze ute? Bansubiramo ikibazo ntabwo nkumvishe neza. Umukino ukurikira uhuza Kongo na Zambia wo ababikurikirana bavuga ko uza kuba umeze gute? Ababikurikirana navuga ko ikipe y'igihugu ya Zambia ifite igikombe cya Afurika, mu gihe Kongo nayo ubwayo ifite igikombe cya Afurika. So n'amakipe agiye guhura mu by'ukuri asa nk'aho anganya amateka, ahubwo ni ukuba tureba noneho resultat statistique ziratubwira iki kuri aya makipe yombi. Gusa n'umukino wavuga ko buri
buri kipe yose ifite amahirwe 50-50. Ikindi ngire ngo gihari ni uko abakinnyi abafana b'ikipe y'igihugu ya Congo bavuye muri Congo ari benshi, nubwo wenda batari buze kuba ari benshi cyane, ariko mu nzira turimo kuza kuri stade nakomeje mbona abafana b'abakongomani bambaye n'imyenda ya Congo baje hano kuri stade San Pedro gufana ikipe yabo. Urakoze cyane Annette Mugabo muri stade ya San Pedro ahakomeje imikino y'igikombe cya Afrika. Ani naho dusoreje amakuru yacu yo kuri iyi saha. Tubashimiye kuba mwaduteze amatwi. Kuri mikoro mwari kumwe nanjye Edi Rwema, shimiye na bagenzi banjye bamfashije mu buhanga bw'ibyuma na Nadia Taha wegeranyije aya makuru.